A mai Józsefváros első lakói, az alapítók németek és szlovákok voltak. A 18. század utolsó negyedében ők építették föl ezt a gyönyörű templomot. Ebben a templomban 2,5 évszázadon keresztül a szlovák nyelvnek helye volt. A második világháború után is voltak még szlovák itt a templomban, azt követően viszont ez megszűnt. Lehetőség volt arra, hogy a múltból valami régi szlovák emléket fölelevenítsünk. Az első szentmisére 1999. szeptember első vasárnapján került sor, és azt követően folyamatosan minden hónapban megtartottuk. A 24. évet kezdtük el a józsefvárosi legújabb kori szentmisék történetében. Nemzetiségeink itt vannak, jelen vannak, és hála Isten jelen vannak maguk kulturális színességével, és akkor, amikor tényleg itt együtt imádkozunk, abban ott az, hogy mindenki a maga nyelvén imádkozhat. Amikor én ide kerültem, igazán volt egy ilyen jelzéskérés, hogy kezdjük először a plébániát felújítani, először az sikerült, utána a templomot. A magyar kormánytól 1,2 milliárdot kaptunk, ebből a külső felújítás az 800 millió, itt a belső felújításra 400 millió jutott. Második János Pál pápa mondta annak idején, hogy a jövő nemzedékét a szépség menti meg. A liturgikus tér, a templom, ahova leülünk bárhol is, nagyon fontos, hogy szép legyen. A szépség az valahol a mindenható az Istenre magára mutat rá. Azon túlmenően, hogy itt a Józsefvárosban éltem, felmenőim Árvából származnak, és ez lényegesen befolyásolta azt, hogy a szlovákság iránti vonzalmam és érdeklődésem megnyilvánult. A kerületben 9 emléktábla van, amit állítottunk. Jozefovo mesto je naozaj veľmi významné. Známi kazatelia tu kázali, pracovali. Nájdeme tu pamätné tabule vnútri kostola Štefana Mojzesa. On založil Maticu slovenskú a stal sa prvým predsedom. Druhá významná osobnosť je Šimon Klempa, ktorý tu 17 rokov pôsobil. Začal tu redigovať katolícke noviny, ktoré sú prvé slovenské katolícke noviny a vychádzajú aj dodnes. Hovoria, že Jozefov bol slovenským ostrovom. Nielen pravda v kostole, aj v okolí kostola sa schádzali, keďže založili sa tu rôzne spolky, spoločnosti. Pri kostole sa nachádza aj tabula Eduarda Šandorfiho a preto je významná táto tabula a vôbec postava Šandorfiho, lebo on bol, ktorý založil prvý katolícky robotnícky spolok. A tu nielen tento spolok fungoval, ale aj spolok mladých robotníkov, už takých, môžeme povedať, že inteligentnejších robotníkov, ktorí založili spolok Kriváň. Tu vedľa sa nachádza poštová ústredňa. Relief tejto budovy vyhotovil sochár slovenského pôvodu Jozef Demka. Nie je náhoda, že táto ulica sa volala v 18. storočí Slovenská ulica. Teraz sa menuje, pravda, Tavasmeze ulica, lebo v tomto obvode, v 8. obvode, žili Slováci, Nemci a samozrejme aj Maďari. Práve v tejto ulici slovenskej žil slovenský katolícky kňaz Ferdinand Juriga, ktorý bol aj poslancom, aj významnou cirkevnou osobnosťou. Stojíme teraz pri 4. tabule, tú, ktorá sa nachádza na námestí Mihája Horváta. A je tu pamätná tabula katolíckeho kňaza Šimona Klempu. On založil prvé slovenské katolícke noviny, ktoré aj dodnes sa menujú tak, že katolícke noviny. A neskôr sa do redigovania zapojil Ján Palárik. A tiež Šimon Klempa sa dostal do toho istého kostola, kde slúžil Ján Palárik. Je to kostol svätej Terézie v 6. obvode. Vyše 30 rokov pôsobil
Šimon Klempa v tom katolíckom kostole v 6. obvode založil aj spolok na vydávanie slovenských, nemeckých a maďarských kníh. Bol kolegom Jána Palárika. Katolícky kňaz Ján Palárik 11 rokov slúžil v kostole svätej Terézie. Vieme, že bol veľmi významným dramatikom, bol organizátorom slovenského cirkevného života. Zoskupovala sa okolo neho aj katolícka mládež, redigoval, prekladal, písal aj učebnice. Ján Palárik napísal v Pešti, kým tu pôsobil 3 veselohry a jedna veselohra, ktorá má názov Drotár, sa odohráva v pešťanskom prostredí a je to preto zaujímavé, že on bol ten prvý spisovateľ, ktorý písal o hlavnom meste, pozoroval život Slovákov, tak vlastne tento život on zakomponoval do veselohry Drotár.